Jungle drums di cyrraedd, so. Dwi di deud bob dim sydd gynnau i ddeud wrth Django. O, paid ti am ei o i? Nid fi ffoniodd y moch. Yr hyn hwch na drws nesa di gweld rhywun yn torri mewn. Ali, na i sortio fo. Ond os na chai'r blydi peth na nôl, gyda ni gyd yn y cach. Sut o'n i fod i wybod bod heina'n ddod efo'i brwsys? Paid ti am mygwth i y bastard. Os dwi'n mynd lawr, da ni gyd yn mynd lawr. Dallt? Cocoen. Oh, shit. So, Mrs. Dorothy Lewis. Yeah. Domestic burglary. Neighbour reported seeing intruder enter at the rear of the property. Item stolen, 1 iPad. Dot i'w ffrindiau. Fair. Wel, Mrs. Dorothy Dot Lewis. Gwraig weddw 75 oed. Bach a hippie chick back in the day. Mae gen i un mab sy'n vet yn New Zealand. A cath Barry. Ond gafodd o'i ladd ar y bypass rhyw 6 mis yn ôl. Flat fatha bechdan. Mae di teithio lot. Mae di bod India, Columbia, Morocco, dwi eisiau dweud. Mae'n licio scrabble. Mae'n licio helacha. A mae dda iawn ymarfio. Impressive. Facebook, dde. Lle arall ti'n mynd os ti eisiau gwybod hanes bobl? Dwi'n ddim rhi silent witness just am stolen tablet. O, na, chdi sti. Na, mae hen ladies yn teimlo saffach i gweld uniform. Reit, awe? Awe. Ty laen, Dorothy. Mi fedri di wneud hyn. Mrs. Lewis? Ie. Uned forensic. Frankie, dwi a dyma Bex. Mae'n ddrwg yn eich cadw chi, yr hen gric mela yma dio. Dili fyny'r y burglary, Dani. Wrth gwrs, dowch mewn. Sis Lewis bach, siw byddwch bil gas chi sgai hai? Beth di'r hogla? Lime, basil a mandarin orange. Cracking. Diddorol. Lamp ydi o dog trwodd i'r back kitchen, mae'n oerach am yna. Dyma ni. Argol, so parti pen blwydd ma? O, mae'n dwbad bach i lenwi twlt yn amser cinio. Faradwll. Y te? Ie, lyflu, please. Te gwyn, dim siwgr, os diolch yn draffan. Ia, fi'n pleased, diolch. Steddwch. Diolch o'r. Stynwch ati wir, neu'r bin yr eitho. Lle dwi'n dechrau dwch? Has dim byd gwell na chocolate finger. Diolch yn fawr. Na ni. So, a Juice Kevin yw point of entry? Be, sori? Lle ddethon nhw fewn, pan bynnag ar ei ddwy'n eich tablet chi. I ni gael chwilio am trace evidence. Olio bysa. Wel,
Hylifau corfforol. Bodily fluids. O, Swn i'n dweud na fforsio'r handlan ddaru nhw, de? dyna ddudodd y lady detective. Diodd hi ddim yma digon hir I ferwi 8, cofiwch. Felly mas I ID chi. Sgyn nhw'n diddordeb mewn jobsys fel un. Ac yn Franci? Na, dim digon pwysig. Quick in and out, gwch chi gyda nhw. Ta waith, lwcus bod gennych chi gymdogion... be di'r gair, dwch? Busneslyd. Ta waith, da ni ma wan dydw, Mrs Lewis. Ia, ac os fydd na rhywbeth, da ni saff o'i ffindio fe chi. Beidiwch am poeni dim. Pwch chi'n mynd I alw? Forensics! Dych chi'n meddwl gai o nôl? O, dri enw'n gorau chi, Mrs Lewis. Ie, wel, triwch wir. Mae yna lot o bethau pwysig iawn I mi arno fo chi. Lluniau o Ken a Barry. Zoom efo Kylie a Morwenna yn Auckland. Paidiwch â phoeni, Mrs L. Bydde ti'n chwarae Scrabble to mewn chwynkiad chwanen. Sut fyddwch chi pa gema dwi'n chwarae yna fo? Bex. Edrych. Does dim finger marks. Bydda rhywun wedi dystio hwnna ddiweddar. Mrs Lewis, Ie. da chi wedi twsiad yn yr handle yma ers i'r detective o draw? Wel, illa mod I di taro dystyr arno fo, te. Ac be am weddill y gegin? O, wel... O, lle da chi'n mynd? O'n i'n meddwl check o mas gweddill y ti. O'i be? Crocrochis? Na. Fan hyn oedd o. Sdim pwynt I chi mynd I chwilio yn un llarat, nag oes. Ylwch, steddwch chi lawr fan hyn rwan. Mae yna ddigon o fwyd a ddigon o de yn y tepot. Dowch, ymlaciwch rwan. Na I wneud y te chi fanna rwan. O, am eiliad. Y mab ydi o. Janko, sut wyt ti? O na, mae pob dim under control. Enw, dar ddyn, dyd ydi? Yn o'n. Ie, mae'n amser o'r I ffon o fyd. Mae'n 3 glwch bore yn New Zealand. Ia, ond cofia di un galwad yn o'n ddim yn golygu fod ni'n dodgy, na di? Na. Mae Ghostbusters yma rwan. Forensics, de. Na, fyddan nhw ddim yn broblem, siŵr. Mae'r ddau yn bita cacan a gyda te. Ond be mae'n trio cwado efo'r air freshener? Unless mae wedi cael damwain bach. O, Franci, di bob hen berson yma biso drwsus, na di? Ddau tai nhw'n driw gabaid. Ond beth am y heat yna full blast? And Mad Hatter's Tea Party. Rhi bobl yn teimlo i'r fel, dydi? Sa nain di gwisgo dyffl cot yn y Sahara. A sa di neud spread ddwywaith seis hwn. Dyna be mae little old ladies I bod I wneud, te. Darparu'r croeso Cymreig traddodiadol. Na, sgynnon nhw'n clem. Mi fydda nhw oma cyn I ti ddweud, bara brith. Oce. Beth am y so-called lamp letter? O, be amdano fo? Wel, os mae'n lamp, dwi'n Aladdin. O, lle bod i di pigo fo fyny rhi thrafos? Ti mor naïf. Oedd rhywbeth seriously weird yn mynd ymlaen efo Mrs Lewis. Definite. Lle ti'n mynd? Dwi'n mynd check o mas gweddill y ti. O, be amdano fi? Ti alos yma? A cadw llygau dan o Mrs L. A paid gad I mas y gegin. Oce. Iawn ta, os glywyd I rhywbeth am y bloody tablet na, gad mi wybod iawn. Oce. Shit, lle mae o? Forensic Investigation Officer Frankie Lemon yn cychwyn reci o D/Bungalow Mrs Dorothy Lewis. Roger. Over and out. Stafell 1. Stafell gwely. Gwely dwbl. O duvet cover abstract. Postmodern efallai. Clothes rail.
eclectic, funky. Adrar hanner agor. Diddorol. Pob ddim yn iawn? Down under, Mrs Lewis? Lle mae'r llall? O, dwi'n mynd i toilet. Gobeithio bych chi'n mynd meindio. Reita, i Claire amdani. Chi be, ma chi disod i hon de. Siw pastry, dwi'n mynd ama. Ond bod i siap esgyd, mae siŵr i ddim. Dych chi'n nabod pobl efo traed fel na? Sa chi'n syni? Di'r cream na'n iawn, dwch. Lyfli. Stafell 2. Stafell chymolchi. Rhyw fath o primitive, weird, creepy, doll. Jackpot. You cheeky girl. Mae o'n gytral o hir, tydi? O, mae'n cymryd amser chi i gael mewn ag allan ar ein siwtio yma. Neu'n wedi os ddysio number 2. Dim fod o'n cael number 2. Dwi'n illa fod o. Ti sa'n ffinest? O, chi be, dwi'n cofio nain dyna cael traffath o fyna hyn. Rhoi gormod o cochineal yn y sponge. O golwg y dian yn ni. Ia, sa'i dyn ei well ar gyfer parti Halloween na parti peblwydd. A be ydych chi'n paldario, dwch? Mond, holi, tybed oeddech chi wedi gwneud dim roed lle? Ydw i'n edrych fel dynas sydd ag amser i sticio sgwaria bach o sponge at ei gilydd efo jam. Dydwch chi? Stafell 3. Lounge / lolfa. Barry a Garth, I presume. Allwedd. Ond ar gyfer beth? Dach chi'n clywed rhywbeth? Gwa be? Chi be? Dwi'n cofio claddu llwyth o hyn, chi'n ben blwydd angharad moustache dol. Caiwch chi, neboedd wen. Mrs Lewis, da chi ddim cofio'ch ffon? Number 2, my ass. Be goblin, dach chi'n neud efo hwnna? Frankie? Os dwi'n gywir, allwedd garage yw hwn. Sgynnoch chi ddim hawl. Ffonia i'r heddlu. Ni yw'r heddlu, Mrs Lewis. Wel, technically na chdan, ond da ni gweithio ar un adeilad â nhw. Mae'n rhyw hen betha sy'n na chi. Tools garddio Ken a balli. O, nwch chi mynd i gael look felly na nwch? Open sesame. Waw. Mae Ken yn dipyn o arddwr. Oh, bollocks.